3. Atlas Arenie. Maksymilian Wiewiór! Wiewiórka! A teraz czas na oficjalną prezentację zawodników. Będziecie mieli Państwo okazję zobaczyć, kto będzie dzisiaj krzyżował ze sobą rękawice w okrągłej klatce. Muszę powiedzieć, że trochę tym zawodnikom zazdroszczę, ale jednocześnie cieszę się, że ja mam takie komfortowe miejsce tutaj z Tobą, z Trypsonem. Witam Was, Marek Admaster Hoffman. I witam Was, Paweł Trypson-Trybała. Tak jest, dzisiaj z Wami cały wieczór na słuchawkach. Tymczasem po tym catwalku wchodzi już pierwszy zawodnik. Waga lekka, ale serca nie brakuje tutaj. To jest zawodnik, który już pokazał, że umie walczyć. Dokładnie. Jak widać, jest niewielkiej postury, ale serce ma bardzo wielkie. Udowodnił to w poprzednim pojedynku. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, z wielkim Goliatem, z Handke. Dał naprawdę wielki popis. Była między nimi różnica 40 kg. No to naprawdę trzeba powiedzieć, że chłopak oprócz serca ma też wielkie jaja. Ja też czuję, Wam powiem, straszną dzisiaj taki już większy luz. Wczoraj toczyłem swoją kolejną walkę zawodową i wiem, co czują ci goście, wiem, co czują, wiem, co to za emocje. Zdecydowanie dzisiaj jest chłodniej siedzieć z tej strony i patrzeć, komentować. No właśnie, Trypson z wrodzonej skromności pewnie się nie pochwali, więc może ja powiem, że wczoraj rozniósł swojego przeciwnika w pył. W drugiej rundzie już był nokaut techniczny. Wszedłeś, dałeś z siebie 101% chyba i co? Zaowocowało to ta taktyka? No udało się, chociaż powiem, że było ciężko. Moja twarz też jest lekko umalowana kolorkami, ale dałem radę. A Twoja jego twarz brzmi znajomo. przeciwnikiem będzie pochodzący z Krosna, wielce utalentowany adept karate. Trenuje od 11 roku życia. Przeprowadził się do Warszawy specjalnie po to, by trenować MMA, bo wiedział, że ta dyscyplina jest tu na wysokim poziomie. Posiada brązowy pas w karate, czyli stopień przed czarnym mistrzowskim. Przywitajcie go bardzo gorąco. Kamil Hassi Hassan! Kamil Hassi Hassan. No tego zawodnika jestem ciekaw. Jestem ciekaw jego umiejętności, jestem ciekaw jak rusza się w MMA. No, kiedyś w takich czasach, kiedy MMA raczkowało, wtedy miało znaczenie poszczególne style rzeczywiście ścierały się na arenie. Dzisiaj samo MMA można nazwać stylem walki, więc no ciekawe, jak karateka poradzi sobie w takim rasowym MMA, zwłaszcza, że ma przeciwnika, zawodnika z doświadczeniem w tym właśnie sporcie. No tak, tu będzie dzisiaj klasyczne zestawienie Stójkowicza z parterowcem. Zobaczymy, jak ten pojedynek się potoczy. Jedno jest pewne, to będzie na pewno sportowy, mocno sportowy pojedynek. Nie zabraknie tutaj wielkich emocji. Oby ta walka potrwała jak najdłużej, bo chcemy popatrzeć na fajne sportowe widowisko. Przekonamy się o tym już za chwilkę, czy wylądują w parterze, czy zapasy przeciwnika, czyli Kamila Hassana, będą na wyższym poziomie i nie pozwoli gry sprowadzić do parteru. Taką ciekawostkę mam tutaj o Kamilu Hassanie. Widzę, że wziął sobie na bardzo poważnie MMA do swojego serca i przeprowadził się specjalnie do Warszawy ze względu na wysoki poziom dziedziny dyscypliny MMA. I właśnie powiedział, że bardzo chce się rozwijać, chce wygrywać, chce zwyciężać, więc myślę, że jest mocno zmotywowany dzisiejszą walką. Trzeba powiedzieć, że wygląda imponująco. No, muskulaturę ma, mimo niskiej wagi, tej wagi lekkiej, to wygląda naprawdę nieźle. Pojedynek odbędzie się na dystansie 3-minutowych rund. Sędziował go będzie sędzia Jakub Mroczkowski. I teraz, moi drodzy, po raz ostatni w czerwonym narożniku Kamil Hassan.
W niebieskim narożniku Maksymilian Wiewiórka. Runda pierwsza, startujemy! I ruszyli. Oj, od razu mocny low kick Hasiego. I prawy sierpowy też doszedł do celu, więc przejmuje dominację, ale będzie sprowadzenie do parteru. Tak jest parter, jest akcja pod siatką. Łapie się tam siatki, nie wolno tego robić. Zdecydowanie nie. Mamy ładny suplex! Piękny Niesamowite! Co tu się dzieje, ale emocje. I wejście za plecy. I czy ta walka skończy się w pierwszej rundzie? Jest w kłopotach, musi wstawać, aby przetrwać, żeby go nie udusił Wiewiór. Niesamowity początek walki. Od razu akcja na 100%, od razu poszli, ruszyli do parteru. Oj, troszkę za wysoko siedzi, dopiął nogi, wkręca się. Złapał uchwyt, ręka, głowa, nogi wpięte, wszystko prawidłowo i idzie ku duszeniu. Czy rzeczywiście za chwilę zobaczymy jakąś technikę kończącą? Hasan powinien wstawać, zdecydowanie powinien się ruszać. Oj, czuję, że nie będzie. Wydostaje się. Ale jest w dosiadzie, jest cały czas wpięty nogami. To daje mu ogromną przewagę w parterze. Cały czas próbuje, cały czas jest kontrola Wiewióra. Wyjdzie z tego Hasan i wyszedł. Czy będzie podniesienie do stójki? Okopuje uda przeciwnika, wbrew pozorom jest to bardzo mocne kopnięcie. Naprawdę. Nie, jednak rezygnuje. No, wstaje. Nie chce się wciągać w parter. I ruszyli kolejnym high kickiem. Piękne kopnięcie z karate. Aj, piękny wątroba. Zagrożony Wiewiór. Wiewiór musi sprowadzać tę walkę do parteru, jeżeli chce wygrać ten pojedynek. Wiewiór zagrożony. Podłączony, widać to. Pytaj, tak, to jest strategia. Aj, obala, mamy to, piękne emocje. Co tu Nogi się i dzieje? obalenie i to jest strategia Wiewióra, bo widać, że w stójce zdecydowanie dominuje Hasan. Niesamowite, jak on to wybronił, jak on przetrwał tą szarżę Hasana. Pełen szacun dla Wiewióra, ale to jest to, co mówiliśmy na początku. On ma serce do walki, jego nie jest łatwo złamać. Tak jest, właśnie widać, teraz odpoczywa, sklinczował się, aby złapać troszeczkę tlenu, dojść do siebie. Widzę, chyba już zaczął łapać kontakt z bazą. Już to oszołomienie mogło minąć. 40 sekund i sprowadzenie. Przewraca się. Zabrakło równowagi Wiewiórowi chyba, tam ją wytracił i znalazł się w parterze. Ale to nie jest dla niego zagrożenie. I dla niego zagrożeniem jest właśnie stójka. Jest balacha! Jest prawie ta próba balachy. Nie ma, za nisko, nic się nie dzieje. Wydostał się. Hasan będzie podnosił. Ale jednak Ryzykuje. zdecydował się na parter. Co tu się dzieje? Jaka dynamika, jaka determinacja obu stron. Koniec pierwszej rundy. Świetne widowisko. No, liczyliśmy na nich i rzeczywiście dali piękne show, a to dopiero pierwsza runda. Zdecydowanie nie było ziewania, akcje były bardzo dynamiczne. Spójrzmy na Wiewióra, mimo że chłopaki są lekkiej wagi, bo ważą 74 i 76 kg. To widać, że u Wiewióra zdecydowanie brakuje tego tlenu. Obawiam się, że Hasan, obawiam się, chyba zdradziłem, komu kibicuję. Obawiam się, że Hasan ma określoną strategię teraz na drugą rundę. On będzie wchodził od razu z pełną mocą, z pełną dynamiką, wysokimi kopnięciami. Kopnięcia obrotowe też widać, że ma w arsenale. I tego się boję, że Wiewiór dostanie o jedno takie kopnięcie za dużo i może być po walce, ale nic nie mówię. Na razie nic nie mówię, przed nami druga runda. Zdecydowanie widać było stójkową przewagę u Kamila Hasana, więc Wiewiór, jeżeli chce wygrać ten pojedynek, powinien sprowadzać grę od razu do parteru. Rzeczywiście te kopnięcia w wykonaniu Kamila były widać na wysokim poziomie. No, w końcu zawodnik ma brązowy pas w karate. Były wzorowe, podręcznikowe, pięknie się na to patrzy. Tak, tu widać piękne sportowe kopnięcia, piękna technika. I poszli. Ruszyli do rundy drugiej. Wyżej gardę powinien trzymać Wiewiór i jednocześnie blokować te ciosy na korpus. Bo Hasan doskonale wie, gdzie uderzać.
Hasan ma dobry celownik tymi nogami. Wie, gdzie kopnąć, kiedy Tak uderzyć. jest. Kolejne weszło tutaj nad wątrobę. Pojawiła się pierwsza krew. Nie wiemy czyja, bo ciosów tam było sporo z zarówno jednej, jak i drugiej strony. Poszedł do przodu Wiewiór. Chyba chciał złapać za nogę, ale zrezygnował. To jest jego szansa. Gdybym postawił pieniądze na Wiewióra, krzyczałbym teraz: Wiewiór, idź w nogi! I znowu kopnięcie w korpus. Dobre front kicki w wykonaniu Hasana. Tak jest! Mamy I poszedł w nogi! klasyczne wejście pod sierpem, pięknie. Piękne podręcznikowe rzeczy się tutaj dzieją, naprawdę szacun z obu stron. No zdecydowanie dla Stójkowicza, który nie chce prowadzić gry w parter, nie powinien za dużo w takim pojedynku używać sierpa. Poszedł pod Poszła skrętówkę na nogę. To może być jego szansa. Może być to jego szansa. Aj, nie mamy pięty. Nie, już chyba nic nie ma. Nie szkodzi, jeżeli Hasan nie wie, jak to wybronić, Wiewiór może go tam poddać. Zrezygnował z tej strategii, ale idzie do bocznej pozycji i ma piękną, boczną, dominującą pozycję. Mamy boczną pozycję. Czy będzie przechodził dalej, czy będzie bił? Zaraz zobaczymy, co się wydarzy. Powinien spróbować teraz jakiejś techniki kończącej parterowej. Jakąś fajną dźwignię to wykręcić albo spróbować iść pod osiad. Tak, będzie szedł pod osiad. Jest przejście kolejne, jest dosiad! Są ogromne punkty dla Wiewióra. Fantastycznie to zrobił, fantastycznie to rozegrał. Teraz będzie w stanie to skończyć. Czy sędzia tak przerwie? Niesamowite! Dominuje w parterze nad Hasanem. Sędzia to przerwie. I wszedł za plecy teraz. Automatycznie jest duszenie. Czy będzie końcówka? Mamy 30 sekund do końca tej rundy. Emocje sięgają zenitu. Niesamowita akcja. Wydarzeń. Jakież emocje w pierwszej walce. Czy to jest walka wieczoru, czy to jest pierwsza walka, bo już się pomyliłem. Piękna akcja Wiewióra z góry. Pięknie, cały czas uderza. Te ciosy nie mają już siły. Widać, że jest mocno spompowany. Ale zapunktował. Ale Druga dochodzą. runda jest... No Dochodzą tutaj do głowy. punkty zdecydowanie na korzyść Wiewióra. 10 sekund, niecałe. Ale cóż za serce u Hasana. Wytrzymał tą egzekucję. Niesamowite Gigantyczne emocje, niesamowite, tak jak mówisz. Nie wiem, co powiedzieć, jestem pod ogromnym wrażeniem. To są zawodnicy. Marek, ja już się zgrzałem, ci powiem. Wiewiór jest fantastyczny, ale Hasanowi też nie można odmówić umiejętności i woli walki. No teraz myślę, że jeden i drugi będzie mocno wypompowany. Teraz wygra chyba serce. W takiej chwili będzie walczyło serce, bo tlenu już będzie w tych płucach zdecydowanie mało. Ja myślę, że Wiewiór pójdzie w trzeciej rundzie, również pójdzie po sprowadzenie. Jeżeli chce wygrać ten pojedynek, Zobacz, teraz musi mamy to zrobić. powtórkę. Jak on go wyprowadził. Za obie nogi i piękne obalenie. I piękna dominacja w parterze. Ogromny szacunek. Tu próbował tej skrętówki na prawej nodze Hasana. Nie weszło, ale nie szkodzi, bo on jeszcze ma w zanadrzu kilka asów. Role szybciutko się odwracają. Chwila dominacji jednego, za chwilę drugiego. Jaki będzie wynik? O tym przekonamy się już za chwilę. Ciężko oddycha Wiewiór, oj ciężko. Niech on idzie w parter, bo tam jest jego jedyna szansa. Hasan stoi na nogach. Wydaje mi się, że ma większy zapas energii. Też mam takie wrażenie, że Hasan ma troszkę lepszy oddech, ale to nic nie znaczy. Zobaczymy, co będzie za chwilę. Jeszcze chwilka przerwy, sędzia odesłał do narożników i fight! Ruszyli do trzeciej rundy. Co dzisiaj w tej trzeciej ujrzymy? Jest szarża stójkowa. I atakuje doły, atakuje tą wątrobę. Piękny low kick mocny. Wszedł pod kolano, zdaje się. Ale to było obalenie zbyt wyraźne, Dobrze, pod siatkę, tak jest. Pod siatką i tam pod siatką próbować to rozegrać. Mamy clinch. Zobaczymy, czy z tego clinchu wyjdzie jakieś obalenie. Nic się nie dzieje. Nadal mocne kopnięcia w wykonaniu Hasana.
Oddaje Wiewiór, ale te jego ciosy nie mają już takiej siły. Dobrze, dobrze, Kolejne! Myślałem, że będzie gilotyna, ale wyciągnął głowę. i kolejna dominująca pozycja Keisa Gatame i będzie go rozpracowywał w tej właśnie pozycji. Fantastyczny parterowiec, mamy dosiad, nie ma dosiadu, zumpował Hasan. Jest dosiad i jest ground and pound. Co tutaj się dzieje? Ale walczy, Hasan walczy. Obija go z góry. Wiewiór uważnie słucha wskazówek swoich trenerów, którzy są tutaj bardzo blisko niego, zaledwie pół metra. Ale czy on ich słyszy w tych emocjach? Czy zdaje się tylko na własne doświadczenie? Przytkanie przez chwilę. Hasan. Wiewiór przytkał przez chwilę usta przeciwnika, ale to jest jak najbardziej dozwolony chwyt. Coraz więcej zawodników stosuje ten trik. Jest próba duszenia, próba presji, wywierania takiego strasznego dyskomfortu. Tak. I obija Presja barkiem. prawą stronę twarzy Hasana. Punktuje, zdecydowanie punktuje w tej rundzie Wiewiór. I te punkty mogą mu przynieść zwycięstwo. Tutaj nie musi być nawet techniki kończącej. Minuta 13 do końca. Cały czas jest dominacja, więc oczywiście punktuje. Siedzi w tym dosianie, a Hasan niby wie, jak z tego dosiadu wyjść, ale No, zdecydowanie brakuje tutaj technicznej wiedzy. Nie wie za bardzo, jak wyjść z tego dosiadu. są jakieś próby, ale Wiewiór też wie, jak ich uniknąć, żeby pozostać w pozycji dominującej. Cały czas fantastyczny dosiad i obijanie takimi ciosami młotkowymi. One nie muszą być mocne. Ważne, że dochodzą do celu i są punkty. No i kontrola. Cały czas do końca walki zostało 30 sekund. Czy zakończy ten pojedynek przed czasem? Wysoki dosiad ma Wiewiór. Pewnie dlatego te łupy Hasana nic specjalnie nie nabierają. Wykręca się, 20 sekund do końca. Powinien się skręcać do boku, jeżeli chce wyjść z tej pozycji. Widać było jedną próbę, ale tymi łupami nic nie zrobi. Niesamowity pojedynek, ogromne emocje, mamy wszystkie płaszczyzny, mamy parter, mamy ground and pound, mieliśmy piękną stójkę. Koniec walki! Piękny pojedynek, chłopaki zostawili kawał serca na macie i jeden i drugi. Wielkie brawa dla tych zawodników. Ogromne umiejętności Wiewióra. Jestem pod gigantycznym wrażeniem. Narożnik podnosi Wiewióra. Widać, że kosztowało go to sporo energii. Gdybym punktował emocjami, zdecydowanie wygrałby Wiewiór. Natomiast wszystkie punkty oficjalne podliczą sędziowie i to oni zdecydują, bo tutaj będzie wygrana przez decyzję sędziowską. Myślę, że nie skłamię, jeśli powiem, że widziałem dużo gorsze pod względem poziomu sportowego walki na dużo większych galach. Rzeczywiście było tutaj dzisiaj co oglądać. Było wiele wydarzeń, wiele płaszczyzn. Mamy werdykt. Zapraszamy zawodników do środka. Wiewiór chyba już wie. Myślę, że Hasan chyba też już wie i ja chyba też już wiem. Ale do końca jednak zawsze jest ta minimalna niepewność. I zawodnik już marzy o tym, aby usłyszeć oficjalny werdykt od sędziego. Pokazałeś serce, kurwa, powiedziałeś karate. To jest wygrana twoja walka, kurwa. Jak patrzę tak na Wiewióra, to zupełnie podobnie czułem się wczoraj. Tak, widziałem po tobie, byłeś spompowany, ale twoja strategia, no ty masz swoją strategię na dzika i która rzeczywiście przynosi niezłe efekty. Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów Maksymilian Tak jest. Wiewiórka! Hashtag zasłużone, zdecydowanie zasłużone zwycięstwo.
dał piękną sportową walkę. Obaj dali piękną sportową walkę. Piękne widowisko pod każdym względem. Oczywiście brawa należą się dla obydwu panów. Piękne wydarzenie. Ale powiedzmy sobie szczerze, moi drodzy, ta walka zasługuje na to, żeby raz jeszcze dostali wielkie brawa. To był świetny początek gali. Wszystko zaczęło się od słowa i od słowa zginie. W krainie bursztynowych pola w cieniu orła skrzydeł. Obyśmy Jesteśmy byli synami świadkami Boga. tylko takich mocnych pojedynków. Na dzisiejszej, ale też na kolejnych galach Fame MMA. Na wszystkich galach świata, żebyśmy widzieli tak mocne walki jak ta. Maksymilian. Krzyczą, to wszystko na twoją cześć. Maksymilian, po pierwszej gali też byłeś mocno obity, też ledwo dychałeś, ale dzisiaj jesteś zwycięzcą. Niesamowita sprawa. Powiedz mi, czy zrealizowałeś w pełni swój plan, bo ta walka mogła pójść w każdą stronę. Wiesz co, nie w pełni. Chciałem go poddać, trochę się zdziwiłem, że tak dobrze się bronił, ale cóż, ważne, że wygrałem. Powiedz mi, na pewno Hassan pokazał się z dobrej strony. Czy było coś, czym cię w oktagonie zaskoczył? Wiesz co, może nie tyle zaskoczył, ale faktycznie trafiał na wątrobę parę razy. Straciłem siły, walczyłem już prawie bez tlenu, ale walczyłem charakterem. Maksymilianie, kolejne pytanie. Wiem, że teraz o tym nie myślisz o niczym innym, jak tylko położyć się, odpocząć chwilkę, ale wiemy, że jesteś ambitną bestią, wiemy, że masz wielkie ambicje. Kogo następnego chciałbyś spotkać na gali Fame, bo rozumiem, że to nie jest ostatni raz, kiedy widzimy atomową wiewiórę w ringu. Wiesz co, nie mam pojęcia teraz. Musiałbym się nad tym zastanowić. Dobrze, to w takim razie jeszcze ostatnia rzecz. W tym momencie możesz podziękować swoim fanom, którzy tak pięknie cię przywitali i tak mocno cię wspierali. Dziękuję wszystkim. Również dziękuję cateringowi Food for Body za wsparcie w przygotowaniach oraz mojej szkole Assa Wrocław, dzięki którym mogłem odpowiednio się przygotować. A więc raz jeszcze, Maksymilian, wiewióra! Wielkie brawa, zdecydowanie. Dzisiaj wieczorem dołączam do fan klubu Wiewiórki. Piękna sprawa, piękna historia. Wielkie brawa, naprawdę. Kolejny raz dopiero nas początek, nie zawiódł, kolejny ponieważ raz już za chwilę zostawił kawał serca w oktagonie. pojawią się Ten chłopak dwa ma niemałe wielkie dziki. lwie serce. A mówią na niego wiewiór. W następnej walce. Ale zanim to nastąpi, moi drodzy, dostałem informację, że coś się dzieje na zapleczu. Czyżby? Czyżby? Oj, będziecie zadowoleni. Łazarski Gladiator.